اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وإلى ملائكة الله المقربين. إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية العشرة المبشرة بالجنة. وإلى سائر الصحابة وقرابة النبي صلى الله عليه وسلم أجمعين. وإلى أرواح أهل طريقتي وأهل سلسلة أهل طريقتي وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى حضرة من حضرنا أهل طريقته وأصوله وفروعه يا رب العالمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم أجمعين إليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. ويرى العبد ما أسفلها وينساه من خلفه ويبقى هناك أسيرا إلى أن يعود. فيقوم حسيرا تنشر وهناك جرائم ويؤخذ للمظلوم من الظالم وتعظم المصائب وتضيق المذاهب وتظهر عجائب وتسود الوجوه ويفوت العاصي ما يرجوه وتزول الأقدام. والحاكم الملك العلام، فهل ينفعك إذا ساك غيبة والنميمة وإيذاء إخوانك مؤمنين بسوء أفعالك ذميمة؟ وهل يفيدك شرب الحشيش والأفيون والخمور أو شهادة الزور أو كذب والخيانة أو استباحة المحرمات وتضييع الأمانة أو إهانة القرآن وحامله وتعظيم الفحش والباطل وقائله أو مؤاخاة أعداء الدين أو نصرة الظالمين على المظلوم أو تباغض وتحاسد وتنافر أو تباهي بالأحساب والأموال والتفاخر أو تهون بفرائض الشريعة وهجر مسنوناتها ومندوباتها الرفيعة إلى غير ذلك من سوء الأعمال التي عاقبتها البورة والهلاك والوبال. Selanjutnya yang perlu geutanyoe perhatikan, maka ingatlah dan coba engkau pahami, setelah geutanyoe menepati janji dengan Allah. Artinya, jiôh-jiôh geutanyoe sigohlom tajak keunoe u dunia nyoe, ka lheueh awai geutanyoe ikat perjanjian dengan Allah, seberapa lama geutanyoe tinggal dalam dunia, seberapa mudah dan payah geutanyoe talangkah dalam dunia nyoe. Maka tak lama setelah tinggal dalam dunia, geutanyoe akan kembali menuju kepada hadrat Allah yang ka lheueh neujanjikan lé Allah dengan janji kematian. Hana mungkin geutanyoe yang namanya manusia taubah keadaan geutanyoe, artinya mengelak daripada janji yang ka lheueh geutanyoe kalon bukti nyata dalam dunia nyoe, setelah hidup maka kamu mati, setelah mati maka kamu akan kembali. Adak beurangkaban hebat rayeuk pangkat geutanyoe dalam dunia nyoe. Di saat geutanyoe tadapati diri dalam keadaan tiada bernyawa, tasadari geutanyoe hana lé masa tinggal dalam dunia nyoe, maka di situlah kita akan mengakui yang bahwa tiada yang abadi bagi geutanyoe kecuali hanya amal kebajikan dan mendapati diri dalam ridha Allah. Kalau seandainya di saat geutanyoe sadari bukti janji ka tertepati dengan pribadi geutanyoe, yang bahwa geutanyoe nyoe hana dalam ridha Allah, geutanyoe hana terampuni, hana neupeumeu'ah lé Allah Taala di ateueh kesalahan-kesalahan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan, maka di situlah awal mula geutanyoe akan taratapi diri, menyesali dengan sebenar-benarnya. Tetapi penyesalan yang geutanyoe lakukan tiada berarti, karena janji tobat adalah sigohlom diri didapati oleh kematian. Dan alangkah na harapan bagi geutanyoe kalau seandainya geutanyoe tawoe riwang keudeh bak Allah u alam baka, na takeubah keuluwarga teuh, na takeubah darah ataupun na takeubah aneuk geutanyoe ataupun harta yang bermanfaat untuk melanjutkan bantuan geutanyoe tawoe bak Allah. Karena hana soe keuneuk tulông geutanyoe di alam barzakh keucuali amal keubajikan, nyang amal nyan boleh apa saja ateueh nama buet keubaikan. Na tapeubuet jroh keu ureuëng, tapeubuet ihsan keupada umat Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan na taibadat, na aneuk nyang saleh, ataupun na ureuëng-ureuëng nyang geusayang keupada geutanyoe dan ureuëng nyan uroe malam geuingat geumeudoá keupada geutanyoe. Cuman untuk na ureuëng ingat keupada geutanyoe nyan, geutanyoe nyang kana ma aneuk miet, maka tapeuingat-peuingat mak geutanyoe nyang bahwa mak daripada aneuk geutanyoe nyan adalah awal daripada madrasah keupada aneuk. Al-ummu madrasatul ula li ibnihi, li ibnati, li ibniha. Ibunda adalah sekolah dasar ataupun pendidikan dasar bagi aneuk nyang terlahirkan melalui rahim ureuëng inong nyan. Maka lé geutanyoe meunyo na aneuk inong teuh tapeugah, ataupun meunyo geutanyoe na peurumoh teuh tapeuingat. Putra tapeuingat, teruslah mereka belajar dan terus belajar, jangan pernah bosan, karena mereka adalah awal daripada rumah sekolah ataupun rumah pendidikan bagi aneuk nyang na dalam kandungan, artinya keturunan geutanyoe. Tapeugah bak aneuk ti inong-inong, neuk kajak beuet beurajin, kareuna kah nyoe rumoh sikula aneuk keutingat. Kareuna nyang phon-phon jirumpok lé aneuk naseuhat ma. Peulajaran peurtama nyang jirumpok lé aneuk adalah meulalui ureuëng syik inong. Nah, maka lé ureuëng inong-inong, di mana pun ureuëng inong nyan beurada, meunyoe gobnyan beriman kepada Allah, maka perbanyakkan ilmu agama supaya anakmu menjadi orang yang pandai. Bék jeuet keu guru bangai. Bék lé ureuëng inong nyoe lagée umpama rumoh sikula awai maté guru. Rumoh sikula awai gadôh gurée. Sehingga aneuk miet hana soe peuteuntée. Geutanyoe ureuëng agam teuka lagée haba nyan, tateubiet beungoh tawoe malam nyan meunyoe trok tawoe. Keupeue lé geutanyoe? Hai untuk tapeuna beukal bahan baku bagi aneuk geutanyoe nyang dalam beulajar. Nyang tukang peurunoe soe? Nyang keumai. Maka lé ureuëng inong, akhlakul karimah bagi ureuëng inong sangat penting. Karena terdidik aneuk mulai daripada rahim. Karena dalam rahim ureuëng inong nyan keuh aneuk nyan, aneuk nyang lahé keunoe u dunia akan terbentuk karakter. Nah, karakter aneuk tukang bentuk mak. Untuk fisik aneuk, fisik luwa jih, jasmani jih, nyan di ateueh usaha ureuëng syik. Maka dalam hal nyan, meunyoe andai kata geutanyoe ka tawoe, nyoe geutanyoe na nyang ka leupah woe, di likeue geutanyoe nyoe, di likeue geutanyoe, ikeue geutanyoe, di likeue geutanyoe na nyang ka leupah woe. Mak tanyoe, yah tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, ataupun hana mak teuh, mak daripada mak tanyoe, nek geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyoe generasi nyang membantu mereka di alam barzakh. Ngon taék-ék beuet geutanyoe ataupun na taibadat, na tameuseudeukah ala kadar ubé ék, tapeulaku. Tausaha, tailah daya beuna dalam keubaikan. Nyang keuh nyan nyang mendapati, nyang geudapati bantuan lé ureuëng di alam barzakh. Kalau seandainya aneuk nyang na dalam dunia hana berbuat salah, hana berbuat dosa, maka setelah didapati diri dalam kematian, wa yastawil abdu wal amir, maka samalah derajatmu setelah sampai dalam alam barzakh. Mungkar Nangkir hana perlu tahu siapa kamu yang selama berada dalam dunia. Adakah tanyoe hebat, dianggap geutanyoe dalam dunia lé ureuëng lingka, ataupun hana dianggap lé malaikat, kon nyan geukalon. Tetapi nyang geupeurhatikan lé malaikat adalah akhlak budi peukeuti geutanyoe, hablum minallah wa hablum minan nas. Bagaimana hubunganmu dengan Allah? Artinya, interaksi geutanyoe dengan Allah pakriban, dan bagaimana engkau menunaikan hak-hak hamba Allah, umat Nabi Muhammad ataupun makhluk yang na dalam dunia nyoe. Kalau seandainya kita pernah berbuat zalim dan kezaliman nyan hana tadapati diri dalam kemaafan, maka risiko itu besar. Ha, trok dalam alam barzakh, ha, lé geutanyoe cukup raya masalah. Makin rayeuk amanah nyang tanyoe ba dalam dunia nyoe, makin rayeuk tanggong jaweueb. Makin raya buet nyang geutanyoe peubuet, berarti makin banyak pertanyaan. Ha, lagée ureuëng teurimong proyek rayeuk dalam dunia nyoe, selalu saja diperiksa, na tim nyang selalu menyelidiki. Putra, na janji geutanyoe nyang ka tameujanji deungon ureuëng nyang ka tameujanji. Kalau seandainya geutanyoe teusalah, maka berbahayalah. Ha, berbahaya udeb tanyoe. Meunyoe lam dunia nyoe risiko penjara, meuhai tapeuglah dot risiko dalam penjara. Ataupun na pembela, tertunda siat. Ha? Teutangi nyang inoe dalam dunia nyoe, meunyoe ureuëng hebat-hebat, na ngon pat geupeugah haba, itunda ilée siat. Ha, na ikot balée, ya. Ipeuteuek keu buleuen ukeue, lusa ka maté hakim. Ha, sama dengan meuiteuek lé jeue bacut treuk. Ha, geutanyoe meunan cit, watée trok dalam alam barzakh, nyang menjadi pembela geutanyoe siapa? Di saat malaikat geuneuk kesimpulan di ateueh peurintah Allah, ada orang yang meminta bantuan bak Allah. "Ya Allah, tunda dulu, jangan Engkau azab dulu. Neupeumeu'ah, ya Allah, ureuëng syik lôn. Nyoe keuh geutanyoe aneuëk inoe teubalek. Tanyoe aneuëk nyang tinggai dalam dunia. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya. Ya Allah, ampuni dosaku, ampuni dosa orang tuaku. Maafkan mereka, ya Allah. Sayangilah mereka sebagaimana menyayangi diriku. Allah Taala geupeugah bak malaikat, ka sabai lé siat, mantong na awak lapor ipat. Artinya, harta geutanyoe jeuet keu pembela geutanyoe, pengacara teuh, tukang peugah haba. Dan meunan cit sebaliknya, kalau seandainya tidak ada yang membela geutanyoe, maka hukuman itu akan begitu cepat. Sigoe ék sidang langsung ipéh palée. Pakon? Peukadon dai hana pembela. Donya, kuburan, uroe kiamat, sama. Artinya cuman keadaan jih, realita jih yang berbeda, tetapi prinsip perjalanan saban. Geucok iktibar, udeb dalam dunia, sebagaimana tanyoe udeb dalam dunia, begitulah kita di sana di alam barzakh. Dan juga begitu pula nanti pada hari kiamat. Kalau tidak ada syafi' musyafi', tidak ada yang memberi bantuan, tidak ada yang membela, syafaat nyan peue lé? Nabi musyafi', orang yang memberi bantuan. Meunyoe ureuëng hana seuleusoe bantuan kepada geutanyoe, maka geutanyoe akan terabaikan. Maka oleh karena nyan, meunyoe geutanyoe dalam keadaan berdosa, tariwang bak Allah Taala hana tapatéh lagée amanah, Allah Taala sabe neupeuingat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék ilée maté keu meunyoe teukeudi gohlom ka peupasti droe dalam keadaan tiada berdosa. Maka bagusnya jangan mati dulu, geupeugah lé Allah. Meunyoe ka trok ajai beuki, oh, teutap maté. Man lé geutanyoe, nyoe kan nyoe nyang geuyue pike. Nyang geuyue pike, maté nyan ata kana, adak hana tapike, maté nyan, maté nyan na. Nyang geuyue pike bak geutanyoe peue? Ah, watée maté kiban hi teuh. Nyoe nyang geuyue pike tabi-tabi. Uzkuril mauta. Ingat olehmu akan kematian. Sebanyak-banyak ingatanmu, ubé ék taingat. Kalon perbandingan ureuëng syedara-syedara tanyoe ngon tanyoe, sahabat tanyoe, keluarga tanyoe nyang ka lupa geuwoe bak Allah. Kiban gobnyan dalam dunia nyoe, watée tangieng gobnyan leubeh hebat daripada geutanyoe, kekuasaan leubeh rayeuk gobnyan daripada geutanyoe. Tetapi óh watée meuninggai, wa yaral abdu ma asfala, dan melihat oleh hamba akan barang yang lebih rendah daripada penglihatannya. Teutap unggul kan, watée trok keudeh lam kubu, nyoe mandum di luar prediksi. Hah? Watée ka trok lam kubu, mandum di luar prediksi. Tanyoe taprediksi seb, tapi han seb syedara meutuah. Taprediksi droe geutanyoe tanyoe adak han seb that, tapi ka meuhi seb. Óh watée trok keudeh han seb. Karena perjalanan tanyoe jiôh that. Peureumpéng geuh tanyoe jak u luwa nanggroe, tajak dari Indonesia keudeh Malaya, meuhana tamé ringgit di rumpok deuh teuk. Meuhana syarat teuk. Tapeubloe ngon rupiah hana keudeh. Hana keudeh, ya item peubloe barang dengan uang rupiah, kecuali meunyoe na kur. Meunyoe teukeudi inoe lam donya, trok bandara, na awak tawarkan. Na awak tawarkan tempat penukaran uang. Mai deh pat tatuka. Teukeudi na tamé péng tanyoe beulanja cukup jai. Artinya na modal, na bekal. Tapi tanyoe deh hana pat gantu, hana pat peugah hai. Nyang keujeuet lé ureuëng jameun-jameun, óh watée na ureuëng meuninggai, kan na tanyoe adat bak gampông, adat nyang sesuai nyang jeuet keu peunolong bagi ureuëng dalam alam barzakh, na seudeukah. Nyan até trok ureuëng até na ureuëng meuninggai, na ureuëng tijik pisang. Oh, na, di keluarga. Keluarga tijik pisang saboh isi, na nyang mé putra na Rupi, oh, lé nyan. Guna. Geumé ie, ha? Ha, geumé ie kupi bacut. Geumé ie kupi, geumé ie aqua. Ha, inan bak kubu, dan keadaan teumiyueb. Nyan ata nyan geubagi-bagi. Bagi-bagi keu ureuëng nyang jak bak acara pemakaman. Nyan tuka péng. Ha, meunyoe inoe donya tuka péng. Nah, tanyoe ka teutamong dalam nanggroe jih. Maka nyang geutanyoe butuhkan di sana adalah amal. Tanyoe hana peureulée sapeue. Andai kata meuseujid tawasiet ka jeuet lah, tapi atanya hana berlaku lé, maka kamu akan melihat barang yang paling rendah daripada prediksi geutanyoe. Sabab tanyoe dalam rantau, tanyoe hana soe tulông keu inan sidroe teuk. Peue nyang tamat Teungku han theb? Putra nyang takalon nyan ata nyan han theb. Na goe dalam sejarah. Na dalam sejarah, artinya na dalam kisah ureuëng jameun. Na nyang peugah kisah nyan adalah masa jameun, masa Zalkarnain. Di saat Zalkarnain datang untuk melihat matahari terbit, geumohon lé Zalkarnain bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri keuseumpatan keu lôn, ya Allah. Tiga mantong, ya Allah, untuk lôn kalon mata uroe ho ilôn." Sabab dalam kisah na Raja Zalkarnain na pernah neujak bak matahari terbit. Nyang dalam kisah jameun watée Raja Zalkarnain membawa, mengembara, membawa bala tentara yang sangat banyak menuju kepada masyrik. Neubeudôh daripada nanggroe jazirah idéh, nanggroe jazirah Arab, neujak taklukkan dunia untuk kepentingan Islam. Ka lheueh trok neujak bak teumpat mata uroe teubiet. Ih, keudéh u nanggroe Jepang, u nanggroe Cina neujak. Ka jameun ka, man Cina nyan pajan ka na. Pajan na donya ka na jih. Geujak reman jih nyang kawan. Nyan na watée laén geutangieng dalam kisah nyang geupeugah lé Abu Hanifah dalam kitab Raja-Raja yang Menguasai Dunia. Kisah. Maka bak saboh malam, Raja Zalkarnain pernah neumohon bak Allah, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn, lôn neuk kalon, neubri watée keu lôn, lôn keuneuk ngieng mata uroe ho ilôn." Memang na, Teungku, donya nyoe, dinoe dalam donya nyoe, tanyoe na tadeungoe Maghribi, nanggroe Maghrib. Maroko, nanggroe matahari terbenam. Artinya, keunan warah nanggroe nyan ilôn ka u Pantra. Ba dek tangieng i Pantra, ai yue ka inteuk di trok Pantra, ai sang-sang ai di Simpang Mamplam. Trok Simpang Mamplam ka u Lancok, trok keudéh u Lancok ka u Rhuem. Nyoe nyang kupeubeuet hana lé nanggroe, lé nanggroe nyan. Langsong meurumpok deungon laôt. Maka bak watée nyan, geuteurimong lah doa Raja Zalkarnain lé Allah Taala. Watée geuteurimong doa, geuyue treun malaikat untuk geujak intat. Geujak intat keupada arah matahari terbenam, neupeugah dalam kisah. Lé Raja Zalkarnain karena ka geurumpok jawaban, gobnyan geupeugah bak putra Perdana Menteri nyan, bak menteri-menteri kabinet. Nyoe geutanyoe teungoh tabeurangkat menuju kepada tempat matahari terbenam. Persiapkan bekal, jangan terlalu banyak engkau membawa barang, karena kita dalam perantauan, ditakuti dalam perjalanan akan menambah beban. Tanyoe ureuëng nyang meurantau geuyue mé barang ubé that, Teungku, ghabirun sabil, bék teuangkot padé bak jalan itam nyan ipok teuli meuto. Bék tanyoe meunoe, bék lagée puna ni cangguek hu geureubak, meuhayak-hayak kan trok iba. Tanyoe nyoe putra nyang na mé tijik mandum puna dumpeue keu geutanyoe. Nyoe beuna, jih beuna. Meu'ét nan Teungku han ék tabah, ka lheueh geutanyoe teuka ék-ék bak geulia buet. Teuka ék bak geulia buet na jiôh that ék peunceuk tajak. Até inoe ini peue nyang na angkot keudeh, trok bak neulop sapeue-peue po. Nyang laba ka awak hana mé sapeue. Di awak nyang memang ka peungalaman-peungalaman ék ulée, nyan hai mé sapeue. Droe sagai jak. Honda beuitem plueng. Nyang keu nyan sagai meuta. Meusaboh glah ié hai mé. Pakon yakin ni awak boh tu. Yakin. Enteuk lagée nyan tajak-jak nyan. Awak nyang biasa-biasa jak, na mé sapeue, na mé sapeue ni. Hana peue keu apa, na trép siat sagai tajak. Malah na ikheun, na mé beujai. Bak geutanyoe yue ba, mai tanyoe lagée ureuëng hantom eu sapeue, tapi geutanyoe jak u glé nyan sama ngon jak bah mé. Na pat piôh. Memang na pat piôh, cukup-cukup. Inoe mé dumpeue, mé sarong jaroe, mé batu, mé token, trok keudeh dumpeue geuhon. Ilôn até lôn jak phon, droe lôn jak phon, nyan bèrèh laju, budak-budak ba. Tantang jak begini. Ah, watèe trok keunan di ateueh glé paya, sipeue-peue keubah. Nak meujeuet honda-honda tabeuh. Nak meunan ureuëng tulông barangkadoh tabayeue. Igoe pih hana ileumbak jak bayeue, jak bukon jak tulông tanyoe. Droe teungoh meuilanya. Begitulah kheun Raja Dzulkarnain, Aku pesankan jangan terlalu banyak engkau membawa barang, karena ini perjalanannya jauh. Ditakuti nanti di tengah perjalanan akan banyak beban. Mi ubit hit. Tamita idéh bak jalan mantong peue nyang mungkin. Ladôm ureuëng geupatéh. Ladôm ureuëng hana geupatéh. Karena geukira nyan jiôh that. Man na trok geujak, singkat cerita tapeugah trok. Kenapa? Yang membawa jalan itu para malaikat. Ileumèe keu geutanyoe, tanyoe nyoe taneuk woe u akhirat. Geutanyoe akan tapeugét permulaan pulang, geutanyoe tatamong dalam perjalanan woe dalam alam barzakh. Maka carilah pengarah jalan yang tahu arah perjalanan. Lé Raja Zulkarnain hana susah geuba jalan. Sigoe jak langsong trok. Hana muwét-wét bak simpang, peugét malaikat jak ikeue. Raja Zulkarnain deuh neukalon, di ureuëng laén hana geukalon, soe anggota rombongan nyang mé jalan. Dah na teumanyong-teumanyong bak jalan, piôh lé beudôh jak lom, piôh lé beudôh jak lom. Óh watée ka trok bak teumpat, maka geutanyoe soe tapeugét, siapa yang menjadi mursyid geutanyoe? Mursyid Raja Zulkarnain, malaikat. Lé malaikat, karena malaikat tukang mé, tepat sasaran, langsong sigoe jak trok. Meunan cit tanyoe dalam dunia nyoe bék lé that peusalah, teungoh tapeulaku nyoe kali salah, woe lom lipat thot. Lagée utôh peugét rumoh hana mete, óh lheueh nyan hana putra na ni hana waterpah, hana boh lot geumpue ngon ikik, ngon ikik geupeudong di ma. Ikoh seng ikik, hana tarék buneung. Nyang rugoe rumoh rumoh. Dia tatanyong bak utôh, pakon meunan neupeulaku? Na neupeujaya droeneuh keu lôn, geureutak lôn. Meunyo na neupeujaya keu lôn, baru keureuja keu droeneuh. Geutanyoe droe dah na muphom. Beda ngon utôh jameun. Ha? Na meugah-meugah utôh rumoh Aceh jameun, até geukoh ôn nyan kon ngon lam geukoh. Geutarék buneung, geucét kèh, sigoe rhot ngon doa geukoh. Mana ureuëng nyan? Bom. Tanyoe sagai han jeuet teuh. Nyang meunan tanyoe tukang teut rumoh-rumoh. Ha? Nyang meunan tanyoe tukang teut nyan kan ujong, oh, dipajoh rumoh-rumoh keumah. Lu-lu habéh. Tapi lé ureuëng nyan ureuëng muphom-muphom, meu'oh. Maka lé geutanyoe, tamintalah mursyid yang tahu cara irsyadnya. Kalau seandainya lé geutanyoe ka meutheun dalam perjalanan, beugeutoh bisolusi, nyoe kiban lom. Lé geutanyoe watée teungoh tajak ka meutheun langkah teuh. Artinya teumpat tamurajaah, nyoe lôn pakriban, kiban cara lôn jak. Nyoe that ka meuhi leulah lôn. Maka lé gurée-gurée, lé para masyayikh yang tahu jalan irsyad, maka dia itu akan selalu punya cara. Karena beliau adalah tabib yang bisa mengobati jiwa yang gersang untuk pulang menghadap ridha Allah. Tengok Allah Taala dengan hati yang lillah, hati yang ikhlas. Beudôh jak, ka trok bak teumpat. Tapeugah cerita, troklah bak teumpat. Kheun malaikat nyang tukang intat. Wahai Zulkarnain, matahari ke arah situlah dia terbenam. Kheun Raja Zulkarnain, jeuet tamong, jeuet siat. Man cerita nyan pakriban kisah nyan nyata ataupun tidak? Meunyoe neupeugah dalam kisah, dalam kitab, nyata. Tetapi nyang geupeugah bak geutanyoe cuman perbandingan. Perbandingan bagi geutanyoe, ambillah daripada pelajaran Zulkarnain. Kepada geutanyoe nyang mantong udeb, watée tamong geukheun lé malaikat bak Raja Zulkarnain, "Arahkan para bawahanmu, orang yang mengikuti rombonganmu, arahkan mereka, silahkan masuk, tapi waktunya tak lama, di dalamnya punya benda-benda, boleh ambil apa saja, ambil boleh, tak ambil juga boleh." Wahai Zulkarnain, silahkan tamong. Peugah bak ureuëng nyoe jeuet tamong. Di dalam nyan na benda, na barang. Peue barang, nyan rahasia, han jeuet tapeugah. Man kiban ngon keuadaan barang nyan, silahkan ambil seberapa yang ingin mereka ambil. Mereka ambil boleh, tak ambil boleh, ambil banyak boleh, ambil sedikit boleh. Tetapi masuknya cuma sekali. Han jeuet riwang-riwang lé. Gét, geupeugah lé Raja Zulkarnain, "Geutanyoe inoe tatamong keunoe u dalam nyan. Di dalam nyan seupôt klam, seupôt tan, beutôi-beutôi seupôt. Dan geupeugah di dalam nyan na benda, peue di dalam lôn hana lôn teupeue. Artinya jeuet tacok, jeuet han, tacok le jeuet, tacok dit jeuet, hana tacok mubacut pih jeuet cit, nyan hak tanyoe. Tapi tanyoe na hak tamong bila teupok. Beda ureuëng tamong. Lé ureuëng óh watée ka trok keunan u dalam nyan, trok dalam guha lagée beuntuk guha nyang hana cahya mubacut, karena keugelapan, hana cahya mubacut, ka keuh geupeunyum gaki, geujak-geujak lam seupôt nyan. Ladôm ureuëng teuingat geuh. Bunoe peuruman jeuet cok jeuet han. Di dalam nyoe na barang jeuet cok jeuet han, jeuet cok le, jeuet cok dit, hana cok bacut pih jeuet cit. Lé ureuëng ladôm. Nyang geutanyoe cit. Ha, ladôm geucok. Na nyang geucok putra barang nyan hana geuteupeue. Meuka geucok geuraba ju geureugam. Ladôm geucok dua boh reugam. Ladôm geucok geupasoe lam kantong, geureugam ladôm. Ladôm hana cok. Pakon hana geucok? Cok pih jeuet, hana pih jeuet meunan beurita. Dudoe trok pengumuman teuka treuk, ka abéh watée teubiet. Teubiet trok ureuëng u luwa. Watée ureuëng ka trok u luwa, geukheun lé malaikat geupeusan bak Zulkarnain, "Wahai Zulkarnain, katakan sama anggota rombongan, adakah mereka mengambil sesuatu ataupun tidak?" Meunyoe teukeudi na geucok, geuci buka jaroe putra na i dalam. Putra nyang na dalam reugam geuhnyan. Lé ureuëng nyang na cok geubuka, ladôm geucok saboh jumpék, ladôm geucok saboh reugam. Watée geubuka bang geuhnyan intan, berlian, permata. Saboh reugam na geucok, ubé raya teulah. Na ureuëng hana geucok sapeue. Na ureuëng nyang le cok, na ureuëng hana geucok sapeue. Lé ureuëng hana cok sapeue protes. Wahai Zulkarnain, nyoe hana adé meunan. Ka dawa. Nyan kalau ngon ku baru trok baru teubiet. Putra nyang hana adé, neutanyong bak Allah Taala jadi wang lot. Pakon hai kamoe nyoe hana teupuna peutawoe jaroe soh. Hai ka lheueh geupeugah bunoe han jadi wang lé, kiban cara tariwang lé? Nah, kiban cara tariwang lé? Mai kamoe hana teupuna nyoe kiban cara? Geutanyong lé Raja Zulkarnain, "Man soe salah?" "Salah droeneuh." "Intan salah lôn, salah peugah pengumuman droeneuh." "Intan salah lôn peugah pengumuman." "Intan nyang salah. Idroeneuh peugah bunoe, tayue tatamong u dalam. Di dalam na barang, cok pih jeuet, hana pih jeuet." Óh lheueh nyan kareuna geupeugah lé malaikat nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Cok le teulah, cok dit teulah, hana cok teulah cit, nan tok. Meupat salah kalau geupeugah ilôn bunoe. Engkau ambil boleh, tak ambil boleh. Siapa yang ambil menyesal, yang tak ambil juga menyesal. Inan salah peugah pengumuman bunoe. Nak meudeh kiban nyang beutôi, nyang cok teulah, nyang hana cok leubeh brat teulah, nyang kamoe cok. Hana geutamah leubeh brat teulah. Geukheun lé malaikat, Zulkarnain selesai. Tanyoe tahu. Maka lé para imam-imam, lé sufi-sufi geucok daripada kisah nyoe. Beginilah kita datang ke dunia. Kita telah hadir. Tanyoe ka lahé keunoe dunia nyoe, ka trok nyoe ka lahé. Nyoe tanyoe ureuëng tinggai dalam dunia, nyoe tanyoe ureuëng tamong dalam kegelapan. Ad-dunya zulmah, dunia ini penuh dengan kegelapan. Kalau kamu tak membawa pelita, maka kamu akan tersesat dalam perjalanan. Meunyoe hana ileumé agama, reuloh teuh. Hana ileumé tukang bimbing geutanyoe, ancô teuh. Meunyoe teukeudi hana pawang tanyoe dalam dunia nyoe, ipajoh teuh lé rimueng. Akan iuet teuh lé binatang-binatang yang penuh dengan bisa-bisa yang dapat mematikan. Itulah racun-racun dunia. Segala macam jenis dosa na dalam dunia nyoe. Maka lé ureuëng nyang trok dalam dunia, na nyang cok. Artinya ada yang beramal. Ada yang beramal setiap detik, hana geulewatkan. 24 jam gobnyan dalam beramal, gobnyan hana mau tahu. Trok lam dunia nyoe cuman siat, geucik cok barang ubé nyang mungken. Meunan cit lé ureuëng peubuet dosa, silahkan engkau ambil sebanyak-banyaknya. Yang jelas, putra nyang tacok nyan beuban geutanyoe. Nyang tacok nyan tanggong jaweueb geutanyoe, lagée ureuëng tamong dalam guha bunoe. Na nyang geucok intan, na nyang cok saboh reugam, na nyang mé eumpang geukuet geugulam u luwa, na nyang hana cok sama sekali. Maka hana treb tanyoe tinggai dalam dunia nyoe, kita akan berbalik arah, kita akan keluar, masuk dalam, keluar daripada dunia, masuk dalam alam barzakh. Ureuëng nyan geutamong dalam guha, geuteubiet u luwa, geurumpok lom cahya. Óh watée geukalon, mereka dapati diri tidak memiliki apa-apa, menyesal semenyesal-menyesalnya. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, "Wa yaral abdu ma asfalaha," maka akan dilihat oleh manusia di atas apa yang dia prediksi, maka lebih rendah daripada prediksinya. Mandum teungku han phét. Watée inoe dalam donya tanyoe takira ka leubeh. Na tajak beuet siminggu sigoe takira nyan ka leubeh amai. Sabab na hadis, ureuëng jak bak majlis taklim, sigoe geujak, nyan ék itôb 70 boh majlis jahé. Di tanyoe sigoe jak beuet nyan 7 minggu keu jak lom. Meunan kira-kira. Sabab jai that pahala. Óh lheueh nyan na tameuseudeukah, saboh tabi 10 geubalak. Na taseumayang sunat, saboh rakaat taseumayang sunat nyan akan mendapati ridha Allah. Sigoe takheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, amphon desya seulama 24 jeuem, sehingga han jeuet keu leubeh. Sabab jeuem 24 sagai. Nyan keuneuk kheun meudua goe meunoe, koh hana udeb singoh han jeuet panyang that cita-cita. Geupeugah han jeuet panyang-panyang that angan-angan tanyoe. Teuka meuratéb sigoe ka thé pakon untuk takheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nyan sigoe takheun ata nyan, la ilaha illallah sigoe, Muhammadar Rasulullah sigoe, nyan amphon desya untuk 24 jeuem. Kiban cara geukira? Karena huruf nyan mandum 24 boh. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Meunyoe tapeugét keu alif ba, alif ba ta sa jim ha ta seuh sikrek-krek, nyan ngon paih 24 boh. Jeuem, siuroe simalam 24 jeuem. Saboh huruf, ék peuamphon desya sijeuem. Nyan ka jeuet han jeuet keu dua goe. Gohlom na jeuem 25. Nyan takheun dua goe, nyan tanyoe panyang that nyan, reuncana udeb buta. Kon keu singoh. Nyan ban cara cok keusimpulan, bereh, hana peue-peue. Nyan hak tanyoe. Bék sampai lagée ureuëng tamong lam guha jih. Di saat ka trok dalam u luwa, lé ureuëng nyang cok saboh reugam, nyang paih dua. Lé ureuëng dua, nyang paih peuet. Lé ureuëng peuet, nyang paih geumé umpang baja. Lé ureuëng nyang na geumé umpang baja, nyang paih mata gam keubah. Pakon intan berlian dan permata, soe nyang hana hawa? Meunan cit tanyoe trok lam kubu, takira droe ka le that pahala, takira droe na amal keubaikan, takira na aneuëk teusaboh dua boh dalam dayah. Nak meutateupeue dubna pahala, dubna nikmat, dubna rahmat, na ureuëng ibadat, meulikot tanyoe tamong dalam alam barzakh, keuluwarga geutanyoe mandum dalam ridha Allah, nak meutateupeue ubena ureuëng lam donya nyoe adak jeuet bak aneuëk tanyoe mandum. Ubena hareuta nyang tanyoe miliki nak meujeuet meusineuk bak takeubah keu wali. Peugét, tapeugét keu amal keubaikan mandum. Man bék takeubah keu wali, meunyoe teukeudi tapeubloe mandum, tangiet bék ijok lé wali, desya pih. Sabab wali na hai. Meunyoe ka tapeubloe, ka tawakaf ka keuh, nyang bék takheun. Pakon wakaf mandum, man daripada ingat lé awak jih. Daripada ingat lé awak jih, ngon kupajoh keudroe keu mandum. Meunyoe tameuseudeukah tangiet bék ijok lé wali, meumasalah. Karena wali nyoe na dalam berita Al-Quran. Maka di sinilah perlu ilmu agama. Tameuseudeukah gohlom teuntée göt nilai. Teukeudi tameuseudeukah mandum, ubena tanoh blang, ubena tanoh glé, tawakaf mandum keu agama lé geutanyoe. Alasan tawakaf bék untuk menghindar bék icok lé ahli waréh. Sabab tanyoe hana keuluwarga droe teuh. Hana aneuk agam teuh nyang na nyoe. Icok lé awaknyan bireuk laén ipajoh lé wali. Meutapeubloe keu mandum. Adakala tapeugah surat hibah keu aneuk dara mandum. Tateken nyan surat hibah, sigohlom maté tapeugah keu aneuk mandum. Tateken lé ureueng, keupeue hibah mandum? Bèk imuet lé wali. Nyan bak meunyoe teukeudi tameunghindar daripada bèk icok lé wali, tanyoe salah. Kenapa? Kita zalim daripada hak orang lain. Padahai kan göt tajok keu aneuk mandum, ataupun tameuseudeukah mandum. Dalam pandangan geutanyoe göt, tapi hana göt jih kan göt. Rot menghindar. Bak niet nyoe bacut. Tapi geutanyoe ka bèrèh. Maka ureueng nyang beramal tiada ilmu agama, lagèe Imam Ghazali peugah, "Man amala bila ilmin, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Orang yang beramal tanpa ilmu, maka amalnya itu tidak tahu arah, tidak akan pernah tertentu arah. Hanjeuet keu pahala. Kadang-kadang salah. Geutanyoe trok lam kubu kan sapeue han sép. Lé ureueng na geujak beuet sithon, adak jeuet dua. Lé ureueng dua, dak jeuet 10. Lé ureueng 10, na meujeuet siumu jeuet keu geujak Adak jeuet seumut jeuet keuh, geuibadat sabe-sabe. Maka begitulah keadaan óh watée trok dalam alam barzakh. Jangan geutanyoe ciptakan diri menjadi manusia yang menyesali kehidupan masa dalam dunia. Yang tentukan kehidupan tanyoe, tanyoe. Yang memberi jatah udeb Allah. Nyoe hak tanyoe. "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesuka hatimu, sesungguhnya engkau tahu, kamu pasti akan mendapati diri dalam keadaan jenazah. Tanyoe akan maté. Nyoe udeb nyoe jatah tanyoe, padum na uroe treuk, padum minét treuk, padum thon treuk, terserah. Dum nyang geujok lé Allah. Tapi nyan hak tanyoe. Berbuat baik silahkan, berbuat jahat silahkan. Yang penting, "If'al ma syi'ta fa innaka mujzi'u." Sanggup engkau bertanggung jawab dengan Allah? Sanggup engkau menjawab pertanyaan para malaikat? Sanggupkah engkau membela diri di alam sana? Sanggup? Silahkan, kerjakan sesuka hatimu. Buatlah sekehendakmu selama engkau mampu mempertanggungjawabkan terhadap apapun kegiatanmu masa dalam dunia. Hana masalah, Teungku. Óh lheueh nyan lé geutanyoe tarindui sesuatu, tacintai makhluk nyang na dalam dunia, tagalak keu aneuk, tagalak keu beurumoh, tagalak keu hareuta, hak tanyoe. Ka geubri lé Allah. Allah Taala ka geujok, tapi Allah Taala geuyue peuingat, "Ahbib ma ahbabtaka fa innaka mufariquh." Bék sampai kecewa. Cintailah sepenuh hatimu, tapi tahulah, akuilah, pada suatu ketika engkau berpisah dengan apa yang engkau cintai. Nyang ka lheueh geupeugah likot. Maka, "Wa yansahu man khalfahu wa yabqa hunaka athiran ila an ya'uda." Watée tanyoe ka trok keunan, ban tateupeue droe teuho ka lam até tanoh, tagrôp-grôp inoe dalam dunia nyoe deungon peunoh sukaria, cangklak that geutanyoe inoe dalam dunia, hebat that tanyoe dalam dunia, geutanyoe peunguasa dalam dunia nyoe takira droe teuh. Kita tak menganggap diri penguasa, bukan menganggap diri sebagai penjaga. Tanyoe kon sekedar khalifah tapeugah droe teuh. Tetapi lé geutanyoe seurahkah putra nyang na nyan mandum dalam keukuasaan geutanyoe? Hana masalah. Tapi watée ka tateupeue droe ka dalam até tanoh, iho tujoh lapéh tanoh geukubah geutanyoe. Tajeuneuk watée hana deuh bacut nyang na peurjalanan geutanyoe, han deuh tangieng, jiôh that-that, kareuna antara donya ngon akhirat piôh siat dalam alam barzakh. Alam barzakh adalah peunantian dang-dang trok pajan geubangkit daripada alam barzakh. Tanyoe jiôh that tajak. Nyang teujaga teuh singoh hana teupat dipat daerah droe teuh. "Wa yansahu man khalfahu." Tahukah dikau, setelah kamu mati, berada dirimu di dalam alam barzakh, "wa yansa man khalfahu." Siapa pun akan melupakan kamu. Jadi, siuroe keu siuroe, nyan jiôh laju-laju teungku ngon ureueng ingat geutanyoe. Na peurumoh teuh cukôp sayang keu geutanyoe. Lhèe uroe teungku ék saweue. Leubeh bak neujoh, ka tuwoe. Meunyoe peurumoh tanyoe na amal keubaikan ataupun na ileumèe agama, beutôi sayang keu geutanyoe, wadak pih gayeng ka geumeukeuluwarga laén, tapi sigoe-goe teungku beutem meudoa. Na aneuk juga lagèe nyan. Tetapi ingat, "Wa yansahu," akan ditinggalkan, akan dilupakan akan orang yang masuk dalam alam barzakh, "man khalfahu." Orang-orang yang engkau tinggalkan, dia itu akan melupakan kamu. Yakinilah, mandum teungku akan dituwoe keupada geutanyoe. Bèk ilèe jiôh that tapeugah. Bèk ilèe jiôh that tapeugah. Geutanyoe watèe meuninggai meusyik, teungku bèk raya taklik. Pakon hana lé ureueng bibèe. Baroe jih. Nyang meunyoe teukeudi mantong na aneuk teuh, tapura-pura klik nyang geupeuet lé u limong teuh. Hana reutak-reutak umu geutanyoe ka teurumpok meubloe u limong. Oh, u limong ku le that. Meunyoe duek umu ureueng droe mungken leubeh lom. Meunyoe ét masa SD lom, nyan keureupuk cangèk, peue kheun kon keureupuk cangèk kuneng-kuneng nyan, keureupuk pungo. Pakon keureupuk pungo? Bulat ruhueng di dalam. Di kamoe meukeun keureupuk pungo. Ha, hi pungo. Ha, nyan teuléh blok ti. Ha? Ha, padum peubloe dikrek? Limong. Saboh plastik, dirumpok busong geutanyoe. Ha, gumbong pruet tu, bubé raya, bubé nop, pungo. Ha, meukrek, Bu. 25 peubloe. Ha. Nyang meunyoe teukeudi hana péng, neukheun bangai. Abi biôh. Icok ileu baju icok. Biôh buat kabi. Roh takheun. Eh? Teuh na mantong na meusyik teuh, mantong na aneuk teuh. Geuteupeue. Nyan 'oh watèe meuninggai, tateupeue ka meuninggai, weueh teuh. Nyoe uroe nyoe thong ka weueh lom. Hana. Uroe phôn teuka. Uroe phôn teukeujot beupisah macam-macam lah. Ini keu bak nyan. Ka lagèe haba nyan. Nyan na taklik meunyoe nèk teuka akai, masyik teuka akai. Tapi meunyoe tét manyak tanyoe, geucut nyan sabe-sabe tameudoa beubagaih meuninggai. Ka meunan deh. Beda teungku, beda ureueng syik keu aneuk deungon aneuk keu ureueng syik. Ima tanyoe tasakét tanyoe geumeudoa puléh. Geutanyoe lhèe goe tamé rumoh sakét han puléh, ka tangieng teungku tajeuet Yasin. Geutanyong teungku, nyoe peue tangieng, kiban nyang göt. Nyan kiban nyang göt ka muphom, adak jeuet bagaih meuninggai. Ha, nyan makna kiban nyang göt han ék lé tadong di rumoh sakét. Ima tanyoe geududu dong. Geududu dong lé, kan geuteupeue seakan beupisah. Maka geupeugah, "Wa yansahu man khalfahu." Maka ketahui olehmu, orang yang engkau tinggalkan, mereka akan melupakan dirimu. Kenapa engkau begitu yakin dengan kekal dengan mereka? Nyan ka lheueh tabeuet ilikot. Ka lheueh tabeuet ilikot, aneuk murid Syaqiq Balkhi. Ha, Hatim Asim, karena ka lheueh tabeuet ilikot. Di Hatim Asim, ingat nyan watèe lheueh geubeuet meulimpah trép. 30 tahun lebih beliau tinggal bersama Syaqiq Balkhi, yang beliau dapati hanya empat pelajaran yang berarti. Yang pertama, setelah gobnyan geukalon ureueng tinggai dalam dunia nyoe, geupeurhati makhluk dalam dunia nyoe, gobnyan juga makhluk. Dan gobnyan geukalon droe geuh. Watèe na meuninggai keuluwarga, geubeudôh geujak, gobnyan beuseudeh, tak lama-kelamaan keusedihan nyan meuhilang. Sehingga trok bak tingkat meulupakan, hana teuingat lé. Gobnyan dudoe geujok keusimpulan, "Kalau seandainya lôn maté juga lagèe nyan, maka mulai hari ini aku lebih memilih menjadikan diri, menjadikan Allah sebagai sahabatku dan para malaikat sebagai penolongku, karena aku tahu manusia itu tidak akan pernah punya kemampuan." Jadi, meunan geujok keusimpulan. Geumudeb dalam dunia nyoe hana geusakiti ureueng laén, nyoe kan geupeugah ukeue treuk. "Wa yabqa hunaka asiran." Tinggailah engkau di sana, wahai hamba Tuhan. Kekal engkau di sana asiran, engkau dalam keadaan asiran, tertawan selama-lamanya. Nah, keujeuet Nabi ka lheueh geupeugah, ureueng meuninggai, al-mautu, orang yang mati itu kal asas. Orang yang meninggal itu bagaikan hidup di dalam penjara. Dunia nyoe adalah penjara. Lôb lam kubu, nyan beuna tanyoe dalam penjara. Neupeugah Nabi, "Al-mautu, orang yang mati, yang masuk dalam alam barzakh, persis ureueng tamong dalam penjara." Ureueng tamong lam glab. Nyang keumeunan tanyoe tatamong lam kubu. Neuci bayang, neuci kalon geuh, ureueng tamong dalam penjara, dubna na seunang dalam penjara, dubna na hebat ureueng tamong. Meunyoe seperti awak nyoe tamong, nggak bayang, hai awak nyoe, awak nyoe udeb nyan. Ha, meunyoe teukeudi pancuri manok, céh manok, ulang dui. Tahu kena tubuh. Kelas, cuba berhenti mesin. Cuba pot bungong tabung kah. Nyan ék nan keuhebatan. Meunyoe irumpok lé awak nyoe, lheueh ipoh mirah babah leubeh bak tutong gah. Óh lheueh nyan peukeunah na sapeue rumoh lah. Deuk-deuk troe dalam nah. Kiban hi ureueng dalam penjara, neujak bak LP na. Nah, bèk jiôh-jiôh that ci jak keunoe Bireuen, ci angén na bak LP. Meunyoe teukeudi ka trép-trép ka meuhi awak awai, na meuhi reman dah ni. Hai boh, yo sampôh-sampôh bro, tapi teutap pantai na. Nyan pajoh bu awai awak nyan lucu. Nah, meusoe-soe. Nah, tapi meunyoe teukeudi awak tamong dalam penjara nyan awak bereh-bereh. Pakon jitamong gara-gara le péng. Nyan peuguna aman. Lagèe menteri-menteri tamong. Peugah lé awak nyoe awak tamong-tamong mai teuh mana taeu lah, jitamong lé taeu. Bahi peuguna dah. Jadi meunyoe teukeudi awak paih-paih, ya, na tatho bereh, na kipah angén, na meunoe, na meudéh. Artinya ureueng rayeuk-rayeuk. Dan nyang jak saweue meunurot keuluwarga. Teuma meunyoe teukeudi sidroe yah geutamong lam penjara gara-gara geucue breuh saboh mok gara di aneuk rumoh. Nyan hana peue geujak preh saboh-saboh geuh. Geuneuk preh bak aneuk, kon jarak ijak, meureuh hana geupeue, geunyang ka idrop. Ka geuklik idéh rumoh, di rumoh klik, idéh lam penjara klik. Pajan lheueh, pajan lheueh. Pajan lheueh, nyang ka teupajan lheueh, até lheueh. Meunyo hana lheueh, keumeunai. Kadang-kadang meusidang hana ibuka. Pakon hana ibuka, teuntèe peue ka phon. Kok teuh jua mana? Oh, nai gede. Tapi nai nan hana protes-protes. Tinggai jih nyan tabi-tabi. Nyan lagèe nyan kehidupan. Tapi meunyoe ureueng tamong lam penjara, ureueng kaya, nyan ramé udah saweue. Na aneuk geuh, cok uroe imé bulukat. Beungoh imé bulukat dua tohe, cok uroe imé bugureng, seupôt ka imé buguri, enteuk malam na sarimi. Oleh nyan, na ureueng kantô pakaian, ya, jok ija limbon. Oh, nyan teukeudi tamong penjara gara-gara cok ija krong. Ija krong golom geurumpok, trok nyang jai. Nyan keunan cara tu, ija krong nyan, ija krong kah. Nyan leubeh untông tamong, hana barang. Hana bantuan. Inan di neupeugah, "Persiapkan engkau akan masuk dalam alam barzakh." Alam barzakh itu tak ubah bagaikan penjara. Ho keuneuk bela di nyan? Hana ureueng bela, maka jadilah engkau di sana, kekallah dirimu bagaikan orang yang selalu merasakan diri dalam keadaan terpenjara. Sampai pajan geutanyoe geutheun inan dalam gelap nyan? Sampai pajan geutanyoe tinggai dalam alam barzakh? Ila ayyauda, hingga bahwa kembalilah engkau kepada janji yang sebenarnya. Peue janji yang sebenarnya? Minha khalaqnakum, dari tanah kita diciptakan, wa ilaiha nu'idukum, ke sana engkau akan pulang, wa taratan ukhra, dan pada waktu yang lain engkau akan dikeluarkan daripada tanah itu pula. Pajan? Hanya Allah Taala nyang tujan. Artinya hari kiamat baru selesai, geutanyoe tinggai dalam penjara. Seberapa lama, nyan hana payah tatanyong. Dubna treb hana payah tanyong. Meunyoe kadang ka bagaih kiamat, ureueng nyang na dalam kubu geumeudoa beubagaih kiamat. Geutanyoe nyang na dalam donya, bèk kiamat-kiamat. Nyan di keudéh na ureueng peugah, "Nyoe ka toe ka kiamat." Bukan peugah ma keuh. Beungèh teuh. Ka kiamat, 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 kiamat kubra bukan tu. Beungèh teuh nunggu dia na ureueng peugah. Nyan lé ureueng lam kubu na geukheun, "Ya Allah, kan ku neucok jih ju ilèe." Ka trok. Peue itu peue jih apam. Hai tanyoe ka jeuet ka apam lam kubu jih mantong ikheun-kheun ureueng peugah kiamat. Lé ureueng lam kubu geumeukaôi beukiamat. Geutanyoe lam donya bèk ilèe tadeungoe ureueng peugah kiamat, meumaté ureueng peugah hana galak teuma tadeungoe. Pakon? Nyan pertanda kamu itu terlalu serakah dengan dunia. Nyang keureubeuet tanyoe hana ingin woe. Pakon hana tawoe? Karena han sép tateusoe-soe droe teuh. Gohlom na beukal, gohlom na sapeue na, gohlom na ureueng nyang akan menyambung ibadat geutanyoe. Fayaqumu hasiran, tansyiru wa hunaka jaraim wa yu'khadhu lil madzalim minadh dhalim. Maka watèe ka trok uroe kiamat, maka akan berdiri engkau di sana, hasiran, hal keadaan engkau itu dalam keadaan merugi. Hasir, kamu tidak punya apa-apa. Tansyasyiru, meuhambu, meulawok-lawok di dalam padang mahsyar lagèe nyang ka tadeungoe. Dari sinoe jak keudéh, dari sidéh jak keudéh, watèe tanyoe keuneuk sidang lé Allah Taala, wa yu'khadhu lil mazlum minadh dhalim. Maka di situlah akan terjadi tawar-menawar. Lé ureueng mazlum geujak seutôt ureueng zalim, lé ureueng zalim geujak seutôt mazlum, meudawa inan uroe malam. Watèe trok tanyoe keuneuk sidang, watèe teungoh geusidang ka lheueh meuthon. Ka trok laporan, ka na catatan, inan ka meutuléh, tanggai pulan uroe puléng tanyoe na tatampa aneuk gob. Tanggai pulan uroe puléng tanyoe na tapeuphok honda gob. Karena lé geutanyoe takira droe na pat tapeuglah hana tapeureumeun, tabli ureueng, tiga geutanyoe, hana masalah, na sidang deungon uroe kiamat. Watèe ka trok bak ata keujadian nyan, maka tertahan sementara. Nyan lagèe buka-buka sidang trok laporan baru. Ha, di ureueng sidang-sidang inoe lam donya, bak meja ijo, ha, ka trok laporan meunoe, trok laporan meudéh, maka sidang ditunda. Ha, ka na saksi dudoe ka han sép, ka na saksi dudoe ka han ijak. Meumasalah laju-laju. Maka si mazlum, orang yang didapati dirinya terzalimi dalam dunia, maka dia akan menuntut balas kasihan dari Allah. Karena hana keuadilan di dalam donya nyoe ipreh deungon uroe kiamat. Hana masalah, ka geuilanya lôn uroe nyoe kan? Hana peue-peue. Tapreh idéh, idéh tapeutupang. Idéh taeu. Meunyoe inoe lam donya nyoe meunang kah, Allah Taala uroe kiamat hana akan geupeumeunang ureueng nyang salah. Ka keu lagèe nyan lam donya nyoe. Tinggai preh pakriban, saling fitnah, ho nyang carông peugah haba, ureueng nyan nyang lewat, ureueng nyan nyang bèrèh. Nyan kehidupan dalam dunia. Tapi singoh watèe trok uroe kiamat, watèe geusidang lé Allah Taala, ban deuh buku mirah, tinta mirah deuh. Katanya, nyan mirah gob. Jibaca sapeue? Pulan-pulan, buleuen-buleuen, hai? Sidang ditunda. Siap beutôi. Siap cok ureueng nyang ka dalem nikah mé keunoe. Nyang inoe tapeutupat. Beudôh geutanyoe keubah buku-buku nyan. Lakèe idin, ya beutôi ureueng. Ho teubeutôi. Ho taneuk seutôt. Hana lé teumpat peuniyueb. Ureueng meubalot-balot inan ho nyang tangieng ureueng mandum. Meutameuturak-turak, hai pulan bin pulen. Hai pulan bin pulen, pat droeneuh neutulông lôn siat. Nyoe han glah sidang lôn meunyoe teukeudi hana droeneuh. Meunyoe teukeudi teuingat ata inoe lam donya, ikheun lé ngon. Ka iseutôt, ka meusoe. Dai plueng lé keudeh, beudôh tanyoe lé gadôh lé keudeh. Meu'ék mungken lagèe kejadian lagèe meunan, kiban lam donya keu meunan nyoe. Dawa keu Allah Taala ubé raya, tapi perdakwaan nyan akan selesai. Bahkan selesai, Allah akan mengambil apa yang engkau zalimi, akan dikembalikan kepada orang yang terzalimi. Teungoh teungku jih pulang. Maka inoe lam donya nyoe, meunyoe geutanyoe na tacok ata gob hana tateupat lé lakèe pulang, maka ambil harta geutanyoe uroe nyoe, infak untuk jalur agama, niat untuk orang nyang geutanyoe zalimi. Teungoh uroe kiamat geubantu lé Allah Taala. Ya Allah, Teungku, nyoe pat seudeukah lôn beutrok pahala keu sipo bulan, ataupun hana teututoe nan, beutrok pahala keu ureueng po bangon plang nyang kupajoh uroe nyan. Teumanyak-manyak. Sabab nyang itu, watèe ka kupeugah, tayang kan tinggai kukeudroe kujamui gampông. Lam buleuen puasa nyang mudah rezeki. Tanyoe nyang jeuet-jeuet beuet Quran, tanyoe manyak-manyak, yue beuet lewat rayeuk, ya awak rayeuk, yue meudoa bak tanyoe, ka beuet beuyakin, ka meudoa beurajin, mudah rezeki. Nyoe ka beuet laju, bèk ka jak-jak tahu. Mau kah ka jak, ka mita rezeki bèk deuk awak kah. Bereh nyoe mita rezeki nyan, tibo teuh ka ipuwoe boh pi, puwoe boh plam, po nyang po-po. Na ya ipuwoe bak pisang, hana ngon koh bak-bak umat ha. Trok keunan itu, iya jok teuh tanyoe, han teupeujeuet ipoh teuh. Ipoh kok, ipeugah ya mita rezeki, beuna ipaksa ipeujeuet. Pajoh lah tanyoe. Nyan ie mata preh-preh, han tapajoh ipoh. Itanyoe beuet Quran payah, atawa awaknyan hareukat payah pajoh. Beukeu hék nyang mita rezeki. Hék gob mita, han tapajoh ikah. Meuhana beukajak lé meulatah, itanyoe keumiet buah hawa teuh. Ka keuh pajoh lé lom. Cupo, wallahu alam. Terkadang-kadang, ata lom ijak. Hoi berkor ka. Ya cok lah awaknyan, awak daerah. Ya mita, mai tanyoe aneuk manyak keu beuet nyan meunasah mirah bah-bah teuteubeuet. Nyan u gob, cupo peuseupô nyang po-po, maka watèe dudoe, ilôn watèe lôn woe mudi nyang ka glah tujoh woe mudi. Peugah-peugah yak dang-dang imum meunasah, nyan ilôn lén lam buleuen puasa, Lampôh U, Dayah Baru, Ulèe Rebo. Lôn teungoh, nyan tika gampông droe lôn. Ujeuen meuncang, pakon trok ujeuen meuncang, kadang-kadang hana meudah rezeki nyoe Dayah Baru. Ya dun setia trok ujeuen meuncang, ya meudah teuk. Nyan nyang mangat-mangat jok droe. Jadi, watèe lam buleuen puasa nyan, lôn jak meuteraweh. Jak meuteraweh, lôn meuteraweh, nyan lôn peugah apa dia. Lôn peugah tu lagèe nyan. Ilôn tika neutusoe tupoe aneuk pat gampông neutupat. Maka lôn jak peugah, watèe manyak-manyak lôn jameun beuet i meulasah. Lôn hana rôh boh, awaknyan nyang mita. Ipeugah yue beuet bak lôn, yue meudoa beumudah rezeki. Kadang meureumpok rezeki boh u droeneuh. Kadang boh bi droeneuh. Nyan ipuwoe meulasah ka jeuet. Nyan ban ikhlas bak cucu. Cukup ikhlas. Ibi pluek yue pajoh lom. Meunyoe pisang ireubôh. Lheueh ireubôh nyang ka masak nyan meuripi geutanyoe. Lôn peugah neupeumeu'ah. Teukeudi meunyoe na gadôh mu pisang droeneuh soe nyang cok, ilôn hana lôn peusoe. Kadang roh lôn tukang pajoh. Meunyoe neupeumeu'ah, alhamdulillah. Meunyoe hana neupeumeu'ah, neupeugah. Maka uroe nyoe lôn akan lôn bayeue padum yue bayeue. Lôn hana roh cok. Lôn jak pih hana lôn peujeuet. Karena watée nyoe lôn mantong manyak-manyak lôn. Ramé ureuëng geupeugah, ka kamoe peumeu'ah. Bék keu lôn toh, keu awak meucara rezeki keu awak lôn. Ada awak meunoe. Iya, awak nyan ka itulông, tapi memang dia teupeue sama lapan dia dia. Peue lawét nyoe, Teungku? Lawét nyoe ka mangat, ka mangat di dalam bulan puasa. Meunyoe jameun. Sapeue dan teuhah lé. Hana teuhah keudeh. Meunyoe na lumang-lumang tinggai dan geubah lingkung, mungken nyan pajoh. Meunyoe hana teuk baju, ka jeuet bak basi jeuet. Laén teuk hana teupeu na. Nyan teuk buang nyan hai bi kadang-kadang meunyoe teungoh teuk hai bi bungéh teuk. Maka nyan tanyoe meunyoe hana tadong, hana taduri lé teuh poi, tapeubuet kebaikan uroe nyoe, dengan apapun bentuk kebaikan, niatkan kebaikan itu kepada orang yang pernah kita zalimi dengan bentuk apa saja. Supaya apa keu? Bék meurusan teungoh uroe kiamat. Wa ta'adzim masaib, dan pada waktu itu besarlah musibah. Ubena musibah yang terbesar, yang ke musibah yang na bak uroe kiamat. Wa tadikul mazahib, sempitlah perjalananmu, watée ka tangieng lé geutanyoe hana cara, hana glah teuk. Maka watée nyan keu geutanyoe baru tapeugah, "Ya Allah, Tuhanku, ho kujak lôn kiban cara, ya Allah. Meunyoe uroe nyoe lôn hana teupeu na amalan kebaikan, kiban cara, ya Allah, lôn jak tutoe nyan that treuk." Hanjeuet kajak ka. Hanjeuet kajak ka crôb, hanjeuet ka crôb, ka grôb ju keudeh. Hana tabela teuh. Karena memang pembelaan inoe lam donya nyoe mita. Idéh uroe kiamat Rasulullah neubela, ubé ié neubela. Syarat, kita mesti orang yang beriman, jangan pernah kita meninggalkan salat. Nyan syarat utama untuk mendapati bantuan Rasulullah. Wa tadharul ajaib, nyan bak watée nyan keu geutanyoe. Nyang hana tapatéh cerita uroe nyoe. Hari ini banyak orang menceritakan tentang kiamat. Hari ini banyak orang menceritakan tentang berita tentang bagaimana alam barzakh. Banyak para guru-guru menceritakan tentang huru-haranya, begitu sukarnya melepaskan diri nanti pada hari kiamat. Kiban di mahsyar, kiban dalam pertimbangan, kiban geutanyoe dalam mizan, kiban geutanyoe watée dalam keadaan hisab. Nyan inan meunyoe hana tameurida-rida, hana glah ngon Allah. Óh lheueh nyan paki keuh watée tajak ateueh tutoe siratal mustaqim. Tutoe nyan tanpa pagar. Hana bedeng, hana pageue tutoe. Ho nyang tangieng apui. Tutoe cukup halôh, tajam meulimpah tajam, tutong meulimpah tutong. Geutanyoe silop meusipasang dan sajan. Maka waktu itu baru kamu lihat, wa tadharul ajaib, nampaklah di depan matamu apa yang hari ini kamu menyangka itu hanya berita pura-pura. Ajaib nyan sesuatu han masuk akal. Watée geupeugah meuteuh perjalanan uroe kiamat dubnoe jurôh, nyoe lagée nyoe mizan, dubnoe seungsara uroe kiamat. Berdasarkan hadis Rasulullah, berdasarkan ayat Al-Quran, ada orang yang diberikan pemahaman oleh Allah, geuceritakan ata nyan bak geutanyoe, geubaca kitab, geupeugah, geuusahakan geutanyoe beumuphom, tapi lé geutanyoe teutap tapeugah, ikah nyan berita ka peucaya, kadang kiamat tan. Geupeugah lé Megawati uroe nyan. Dongeng geupeugah. Masa kok treb ka na kiamat-kiamat. Geupike gobnyan lé kiban kiamat nyan. Ini kita Mirzani jih si kayu meukawen beugah nyoe. Sabab ka ipeuthai kursi kon seb. Ipeuthai kursi nuraka jih saboh kali telepon malik depan iyah itu. Yue keubah kursi saboh, saf geu lah, ngadih geu ureueng. Nyan maka dia tidak percaya dengan berita keajaiban. Kenapa? Karena tidak ada yang heran dengan dirinya tentang amal ibadah. Meunan sidroe nyang ka tapeugah keu gob. Nyan tanyoe tapeugah lagée nyan supaya tanyoe sadar dalam dunia nyoe selalu kebaikan diiringi dengan kejahatan. Kejahatan selalu ada dalam kebajikan. Inna ma'al usri yusra. Setiap kesukaran pasti ada kemudahan. Begitulah terus-menerus. Juga nanti pada hari kiamat akan demikian. Meunyoe beurôh jih na ureuëng tantang neuraka, uroe nyoe na ureuëng tantang neuraka. Meunyoe beurôh jih na ureuëng nyang hana patéh na uroe kiamat, uroe nyoe pih na ureuëng nyang hana patéh uroe kiamat. Andai kata gobnyan geupeugah geupatéh bak babah, tapi akhlak dan moral gobnyan hana hi ureuëng patéh, maka itulah yang dikatakan dengan pendusta dalam beragama. Kan sabe-sabe na kaya, wa taswaddul wujuh, pada waktu itu kamu akan melihat, akan hitamlah muka-muka manusia. Seperti munafik-munafik nyan uroe kiamat lagée muka, lagée adang kaneuk. Hana taturi. Hana tateungoh kiban hi. Kon duek itam awak kulét itam. Kana, ata ibu-ibu bak pi nyang taeu. Até hieng, igoe nyang na pi. Trok kulét jaroe itam, nyan ban itam. Teungoh uroe kiamat bagi itam bak nyan cara meutuah. Igoe-igoe ngon. Nyan hana bandeng dia. Wa yafutul asi ma yarjuhu wa tazulul aqdam. Putus asa ureueng nyang peubuet maksiat daripada dia berharap akan bantuan Allah. Maka bak uroe kiamat teungoh ataupun lheueh maté teupeu inan tarata, wa yafutul asi, akan luputlah orang-orang yang bermaksiat. Artinya akan terpontonglah harapan orang-orang yang telah berbuat dosa. Wa tazulul aqdam, dan tidak ada pegangan sama sekali. Nyoe tanyoe hana amai sapeue nyang na tanyoe dosa, ho nyang tamat apui, ho nyang tamat. Nyang beutôi mat aja ada tutoe nyan, ho nyang tamat tutoe, dan leubuet kita beuleuh ho dalam. Nyoe keuh nyang geupeugah, wa tazulul aqdam. Akan tergelincirlah tapak manusia di ateueh, peue nan di ateueh kesusahan yang sebenar-benarnya. Tanyoe deuh tangieng susah bayu, tapeutheun-peutheun. Tapeutheun-peutheun bèk rhot. Tetapi karena putus harapan, pabuet tan sajan teuh. Nyan beureuti ureueng grup lam laôt teungku hana geumé beukal. Jangankan na jalur, meusaboh jerigen gosong hana sajan teuh. Kayak grup lam laôt tanpa bisa, tanpa tamé alat berenang, maka besar kemungkinan geutanyoe hana seulamat. Ya, lagèe nyan. Wal hakimu al malikul alam. Sedangkan nyang bijaksana bak watèe nyan toh Allah. Allah Taala han geubalah brat-brat that, artinya sesuai dengan kesalahan, sesuai dengan putra yang geutanyoe lakukan, maka itulah yang engkau dapati pada hari kiamat. Pertanyaan biu, fahal yanfa'uka idh dzaka ghibah wan namimah wa iza'i ikhwanikal mu'minin bisu'i af'alika zimmimah, zammimah. Wahai orang-orang yang beriman, kalau kamu telah mendengarkan, beginilah gambaran setelah kematian hingga dengan hari kiamat. Fahal yanfa'uka? Coba jawab dengan jujur geutanyoe. Nyoe keu naseuhat bak geutanyoe. Nyoe artinya peugah, nyoe geutanyoe nyoe teungoh geupeubayeue teuh. Geupeudeungoe meunoe donya, meunoe akhirat, meunoe ibadat, meunoe dosa, ka lheueh tadeungoe. Maka lé geutanyoe dalam keadaan keragu-raguan. Putra taragu pajan keujadian ata nyan tangieng lé geutanyoe deungon seubeunarnya. Geutanyoe, fahal yanfa'uka? Apa yang dapat bermanfaat? Apa yang bermanfaat bagi dirimu? Idh dzaka ghibah. Kalau kamu pada hari ini adalah manusia yang suka ghibah. Tanyoe ka lheueh tateupeue, ipat geupeugah likot, "Wa yu'khadhu lil mazlum minal zalim." Ureueng nyang keunong zalim, gobnyan gak seutôt soe zalim gobnyan. Orang yang terzalimi, dia itu akan mendapati balasan kebajikan daripada orang yang menzaliminya. Maka di antara menzalimi tanyoe taghibah gob. Putra taghibah gob, taupat gob. Ataupun tanamimah ureueng laén, apa yang bermanfaat bagi dikau? Kalau seandainya dikau dalam masa sekarang, engkau tidak mau bertobat, engkau dapati dirimu orang yang selalu berghibah, dan engkau dapati dirimu orang yang selalu namimah, wa iza'i ikhwanika, uroe ngon malam tugaih gata peuanco udeb gob. Iza'i ikhwanika, kamu saja, kamu selalu saja menyakiti perasaan tetangga-tetanggamu. Wa iza'i ikhwanikal mu'minin wal mu'minat. Tingkah laku geutanyoe sabe-sabe meuilanya gob. Asai ka tameurit geutanyoe ka teupeh até gob. Asai ka tameungieng lé geutanyoe ka deuh hina gob. Asai ka tameusu geutanyoe ka deuh thop gob. Nyan geutanyoe nyang seunang teuh. Asai ka meuilanya ureueng ka puah até teuh. Asai ka meuilanya ureueng buet geutanyoe, nyan takheun lom. Kiban, namiyueb ngon lôn. Ha. Ngon jih nyoe ngon lôn bèk. Peugah lom ata ureueng. Ka peugah that, singoh bak awai lom. Hai tutoe lôn jih. Meutamah-tamah teungku. Meutamah-tamah brat ureueng laén. Saudara geutanyoe nyang seiman seakidah, selalu saja tapeugét masalah lé geutanyoe. Dan engkau itu iza ikhwanikal mu'minin bisu'i af'alika zimmima. Dengan akhlakmu yang kurang baik, perbuatanmu menyakiti orang lain, kelakuanmu itu penuh dengan celaan. Nyang geutanyoe peubuet nyan buet nyang hana geugalak lé Allah. Padahai geutanyoe dalam dunia nyoe saling bela membela nyang yue, saling sayang menyayang, saling lé geutanyoe peduli meupeduli, geuyue berbagi kasih sayang antar sesama hamba Allah nyang na dalam dunia. Maka bantulah orang lain, anggaplah orang lain sangat membutuhkan apa yang ada padamu, sebagaimana engkau menganggap, engkau meyakini akan sangat butuh dengan bantuan Allah dan syafaat Nabi Muhammad. Tapi na tadeungoe, "Man la yarham, la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka Allah tidak akan pernah sayang kepada dirimu. Tacuba lé nyoe, takalon ureuëng nyang leumoh. Artinya leumoh kehidupan, leumoh akal pikiran geuh, leumoh teunaga, leumoh nyoe, leumoh jih. Tanyoe nyang na keumudahan, nyang na teunaga. Aci tabela syedara meutuwah, ubé ék tabela. Nyang bék roh geutanyoe ureuëng ilanya. Baik itu saudara sedarah geutanyoe ataupun saudara geutanyoe nyang seiman, seakidah. Lagée nyan lah gambaran ét malam nyoe ilée, seumoga na peulajaran bagi geutanyoe dan peulajaran bagi pribadi lôn dan peulajaran bagi geutanyoe banmandum. Untuk malam minggu keue akan geusambong teuntang keuheranan di ateueh peutanyaan tanyoe, adakah apa yang bermanfaat bagi kamu kalau kamu itu selalu saja memfitnah orang lain? Bak malam minggu keue akan geumulai deungon perbuatan nyang teucela, meunyoe bunoe sifeuet até nyang teucela. Meunyoe minggu keue perbuatan lahiriah nyang teucela, antara laén geutanyong, hal yafiduka? Siapa yang akan dapat melepaskan dirimu? Wa hal yafiduka? Apa yang akan engkau dapati dan siapa yang bisa melepaskan dirimu? Dan siapa yang bisa menolong dirimu kalau siang dan malam engkau habiskan masa hidupmu syarbul hasyish wa opium wal khumur? Geutanyoe ureuëng peumasok bahan mabök. Nyang deungon buet geutanyoe nyan abéh sibok gob, mabök gob, anco gob, reuloh akai gob. Hana ituho kiblat lé. Imeupake ngon ma ngon yah gara-gara jih hana lé waras. Maka bertanggung jawablah seseorang yang telah hilang jati dirinya dengan sebab perbuatan geutanyoe, maka tidak ada jalan taubat yang benar kecuali engkau meminta maaf daripada keluarganya. Na aneuk miet ka pungo. Hah? Hana meusoe buet soe pungo. Tanyoe tateupeue cit buet geutanyoe. Nyan ibadat jih tanyoe tanggong jaweueb. Jih hana seumayang, hana teupeue droe lé. Nyan tanyoe tanggong jaweueb. Tanyoe seumayang droe hana beureh, teungoh uroe kiamat, seumayang gob pih kata-kata. Geutanyoe awai maté teuh, ijih mantong udeb lam donya, tapi pungo, pungo jih keu geutanyoe. Hana seumayang, lam kubu geutanyong lé malaikat. Eh, makhluk Allah hana teuho lé tunong barô, buet kah. Nyoe ka lheueh tai seumayang, buet kheun kah. Jadi hana teupeue droe lé. Nyan teungku, insya Allah, minggu keue segala sesuatu perbuatan zahiriah geutanyoe yang dapat mengganggu orang lain, bagi tapajoh keudroe ataupun tapi keu gob, nyan geuyue tanggong jaweueb uroe ngon malam lé Allah dari uroe nyoe. Meunyoe tataubat lagi, lakée meu'ah. Artinya berusaha untuk taubat meunyoe memang na ubat. Meunyoe hana, maka teruslah engkau perbanyak kebajikan. Jangan pernah kembali dalam kesalahan. Dekatilah keluarganya, biar engkau mendapatkan kemaafan daripada saudara-saudaranya. Insya Allah, meunyoe tameutem-tem akan neubri peunolong oleh Allah. Wallahu a'lam. Nah, momen dua. Ha, berarti na undangan pesta preh linto barô adik Teungku Faizal, kantor Camat Jeunieb. Uroe Minggu, tanggai 31 Januari di Gampông Seuneubok Teungoh, Palimbang.